Jisu Khrista u rhakelieu za nu pete kelushüyawe. Puotei kevi hau ngu lakelie la, Ukepenuopfü pezieya. Uko Niepuu die rünyü voketa mhodzü kecha chülietuowe. Kekhrie kemesa Niepuu, puotei kevi hau la n pezieyawe. Hieko bu nu keze kepelemiako, thechü luki haki ba zo shierei, keze di n rüsuolie kebako la rei kethezie khapie n tsüshüya. Tsie hieko n rüsuokecü nu, n die rünyükecü nu zo shierei, no hieko khruohishülie. N Ruopfüu bu ler hieko chathau chüliecie. Hieko khapie n peleshüya. Hieko bu nu n rüsuo ketholie, mu hieko bu nu n dieko rei siliecie. Puotei hako khapie n peleshü di, Jisu za nunu chashüyawe. Amen. Tsiedo uko keze kepulie kenyüu liro, kelakelie theja, the blessings of salvation. Kelakelie puo theja kekra ba, derei tsiedo uko Romiako 8:1 nunu 4 haki ha, mhaca kenie, theja kenie kepushünyü ba. This morning I want to talk about the blessings of salvation. We all know that there are many blessings when we receive salvation, but there are two things that I want to talk about here in Romans chapter 8, verses 1 to 4. Romiako 8 hau chapter peteu liro, puo diebo kemeyie puo liro, kepelemia Khrista geinunu khrukhre baketa. Romans chapter 8, the whole chapter, one of the great theme is that it talks about the security of the believer, of the Christian. Verse 1 nu liro pejo sa mote. In verse 1, it starts with no condemnation. And it ends with no separation, verse 39. Puo thelau nu liro, mhapuorei Kepenuopfü kekhrieu nunu u chükhowalie kenjükecü sü pushü. Mu hako lelashü shie kithedepuorei kepelemia kelhou ha khrukhre shikecü. No condemnation. Kepenuopfü u pejo sa mote. Sie puo thela nu liro, mhapuorei Ukepenuopfü kekhrie nunu u chükhowalie kenjü we kecü sü pushü. Mu süla uko Jisu Khrista pelelieketako, uko phesielie vi nhie, Hallelujah, Niepuu za tshe we di uko phesielie vi we. Uko Romiako leshü meho vo ro chapter 3, 4, 5 haki ha, kikemhie di kelakelie khapie u tsüshü shikecü sü ngulieya. Jisu Khrista siashü mu rheilashierkecü geinunu kelakelie sü vorkecü sü pie ngulieya. Mu vor verse 8 haki ha liro, tsie we Khrista pelelieta liro, kelakelie hau u vietakecü sü pushü. In Romans chapters 3, 4, 5, it talks about the salvation through the death and resurrection of Jesus. But now here in chapter 8, it emphasizes that this salvation is ours if we are in Christ. This salvation right now, this salvation, this great salvation belongs to us. Mu tsie salvation, kelakelie ngukelie puo theja mha kenie kezhütho nu keze di kepu keshünyü. Kerieu liro, the first blessing of salvation is this: no condemnation. Pejokecü ba sa mote kecü sü ngulieya. Kedipuo la ga liro verse 3 nu ngukelie, Ukepenuopfü Khrista geinunu kephouma pejowate. Because in verse 3 it says, God has condemned our sin in Christ. Christ took our place and he was condemned for our sin. And we no longer need to take upon that condemnation upon ourselves. Khrista geinunu u kephoumako pejowate, mu uko thejou pfhüsa morei vite kecü sü ngulieya we. Kerieu, kenieu liro verse 33, second is in verse 33. Supuonie u ze kenyalie vituo ga? Who can accuse us? Who can bring against us against us, a case against us. Supuonie u ze kenyalie vituo ga? Mu hau liro court room puo nu kemhie di, u kenyakecü, ndie, dienya chükecü, sikecü puo. Supuonie u ze kenyalie vi ga? Miapuorei u ze kenyalie kenjüte. Kedipuo la ga liro, Ukepenuopfü u chü kemezhüwate. Nobody can accuse us. Nobody can bring any accusation against us because God has justified us. God has set us free. God has said, "You are innocent," because he has already condemned sin in Christ. Mu süla uko hau lelie morosuo we. Kepenuopfü u ze kenya sa mote. U ze di court case-u ba sa mote. Ukepenuopfü u chü kemezhü sete. God has justified us. Innocent kecü. Uthuo kevi la mo, de Khrista chükeshü la, süwe. Court nu rei vo judgment khashü di pejo mote we, di pushü ro sü, puo pejo sa mote. Süla nu la puo nie kecü salie kenjüte. In the court, when a judgment is pronounced and a person is pronounced not guilty, innocent, you know, he is innocent. His case cannot be repeated again. Mu süla Ukepenuopfü u pejo sa mote, Ukepenuopfü u chü kemezhü shüwate we. Seu liro, the third one in verse 34. Miapuorei u pejo salie kenjüte, nobody can condemn us. Why? Khrista siashü, rheila sierte, mu tsie liro puoe Ukepenuopfü zatsa bate, mu puo kedipuo chü ba ga? Puoe u la cha ba, isi. Süsü le lashüta ro, u nei thor zo. We thachü phi. Mu Romiako leshü nu rei ngu, we vado puo chaketuo rei chalie si mo bataya. Uthuo u mehoshü shie we thachü phi. Dophi kere mha kekra nu we lesi baya. Thachü. Uthuo u mehoshü shie u kethepfu tsatalie vi. Derei hanu pukeshü, Khristae u la cha ba zo. Christ intercedes for us. Right now, he is praying for you and I. Mu süla uko u nou thepfulie morosuo we. This is the first blessing of salvation. No condemnation. We are innocent. God has justified us kecü. Mu süla uko thejo pfü di u pie mesi tuo morei vite. We need not, you know, carry this burden any longer. This fear, you know, this condemnation, this guilt, we do not need to carry upon ourselves any longer. Mu hau sikelie meyie se. Derei vado puo, Christianmia kekra zo shierei, Ukepenuopfü die hako si rei tso rei ba motaya, le pesu rei lie motaya, sidi kemichie nu lhou bataya. But sadly, you know, many Christians are not aware of this also. And they live in constant fear. Sidi michie si di lhou baya. Khrista peleliete shi, derei michie si baya. Khrista a kejo vate mbe shi, Ukepenuopfü a kejo vate mbe shi, sie mhalu hau prei di lhou si baya. U Nagamia kehou krütamia kemeyie puo, phichümia puo, puo Reverend Doctor puo. Puoe pukecü a rükra baya, mu sü a nu ki tuo si tuoya. Puoe pukecü, Naga Christianity is going backwards ikecü puo pu. Mu puo liro pukecü ro, Nagamia cie kekra zo shierei, pesie votacie kecü. U krünanyü hikecüko pfhü pekrakecü kemhiete. Morei puoe pukecü, we u krünanyü hau nunu sier, derei cierei khatsilie mo. This I remember very clearly. Once, you know, a Christian, you know, a Naga Christian, you know, a leader. He's a reverend, an elderly person, a doctorate in theology. He said that Naga Christianity is going backwards. We have not totally left behind our enemy's past. Thiedzü u krü nanyüko hako khatsilie mo de kecü sikecü puo pu. Mu puo die rei leshü kezhü nhie. Uko Christianmia chülieta shi. Puoca puo za puo nu chülieta, dzülu pfülieta. Derei thenu rüdi mokecü, Bible bu nu u inform chü mokecü, u educate chü mokecü. Sidi ketho die nu kedipuo pu ba shi hako rei si tso mokecü sü rei chütaya. Sidi themia kekra zo shierei Christianmia chülieta zo shierei, thiedzü sia shi, u krüna nu sia shi, sishie, sidi kenyü shi, sizü puo, sidi terhuo puo mha puo, sidi u ruopfü puo, sidi prisi tuoya. U pha pfütuokecü sü chütaya. Sidi mha puo prei tuoya. Sü chü kenyü shi, sü chü shi, sü sitaya shi, sidi michie shi tuokecü chüya. Derei uko leshü morokesuo ro, we Khrista gei vorta zü shie, pejokecü ba sa mote ho kecü sü uko leshü khe. Mu süla nu u theology puotou kelie hau meyie se. Jisue pukecü Johan 8:32. No kethou silietuo, mu kethou n shüphrishütuo. That is why it is very important to get our theology right. In John 8:32, Jesus said, "You will know the truth, and the truth will set you free." What is the truth here? The truth here is God no longer condemns you. There is no more condemnation. God has justified you. You need not live in fear. Kecü sü se di uko u vie chülie morosuo we. Kenieu liro, mu kezhü nu pushütuo. Kenie, the second blessing is this. I will share it very briefly. Freedom, liberation. Kelakelie ngukelie ha, u shüphrishüwate. Mha puo u pha se tuoketau, u phrishüwate. Mu kedipuo nunu u phrishü ga liro, kephouma kekuo geinunu. What are we liberated from? We are liberated from the power of sin by the work of the Holy Spirit working in our lives. Kemesa Ruopfü kekuo, u kelhou nu mhachü kebau we, kephouma kekuo nunu u shüphrishüwate we. U Tenyidie nu sin kecü ha, kephouma isi. Kephouma liro mha puoe, u phouma vü bakecü, u ma vü bakecü kemhie. Mha puo u malieta sie sü melelie kenjütaya, chünyükecü rei chülie motaya. Mu puo die hau rei vi se nhiekecü, puo translation hau rei vi se nhiekecü sü le baya. Kephouma, u pha pfülietaya, u ma pfülietaya. Derei kelakelie ngukelie ki kedipuo ga, Kemesa Ruopfü kekuoe, Ukepenuopfü kekuoe, u shüphrishüwaya. Kephouma bu u pha se tuoketau nunu, u phrishüwaya we. Mu u bu nu Ukepenuopfü la lhouzhüliekevi, kekuo sü khapie, u tsüshüya we. Verse 2 mu 3 haki ha rei ngukelie, what the law could not do, ndie. Thezho-u chüliekemo, u kephoumau nunu, u pha pfüpie tuoketa hau. Thezho-ue vi zo. Thezho-ue mesa vi. Derei thezho-ue u kelalie kenjü. Thezho-ue Ukepenuopfü zhorüliko tha pekieshüya. Mu we kedipuo tso mote shikecü uthuo u tha rei ngulieya. Kedipuo la ro u thezho nu meho vo sie Ukepenuopfü zho kevi hako pete ngutuo. Mu uthuo u se vor kemedzüshü sie we tso mo sekecü. Ukepenuopfü zho keviu tso mo sekecü sü ngulieya. Mu tso moketa sü ngukelie sie mhapuorei chü di u khruohi la pie u bu nu kelakelie sü ngulieketuo, u shüphrishüketuo puo kekuo ba mo. De kedipuoe u shüphrishüya ga liro, Khristae vor di u la siashü. Christ condemned sin. He sent Jesus to die for us. What we could not do ourselves, uthuo chülie kenjükecü nu, Khristae u la chüshüwate. U tha nu thashüwate. Mu puoe kephouma penyüwate. Mu we Khrista gei kebamia, we rei kephouma mho kuolie vite. Kephouma nunu u shüphrishüte we kecü uko hau leshü morosuo we. Rommiako 6:23. For the wages of sin is death. Kephouma zhakhrae kesia zo. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus. Derei Ukepenuopfü geinu khakeshü u liro kechachie kerhei Khrista geinunu isi. Kephoumae u pha pfütuotaya. Kephouma zhakhrae kesia. Mu uko sü nunu talieketuo puo kekuo ba mo. Mha kekrei puorei u khruohilieketuo ba mo. Khrista rübei zo kemo shie. The other blessing of salvation, the second blessing is this. The power of the Holy Spirit liberates us, frees us from the power of sin. And now the Holy Spirit lives in us and empowers us to live the Christian life. Mu tsie, Kemesa Ruopfü u gei bate, u shüphrishüwate, mu u gei bate, mu u gei bata di u bu nu Kepenuopfü la lhoushüliekevi, Khristamia kelhou nu lhoushüliekevi kekuo sü khapie u tsüshüwate we. Kithedepuorei u nei shi. Mu uko tsiedo kelakelie theja ngukelie hako le pesu lashütuo khe. Puo theja kedipuo ga? Pejokecü ba sa mote, Kepenuopfü n pejo sa mote ho. No, n die, guilt nunu, n thuo n pejokecü nunu rei lhou sa hietacie kecü se kezashüya. Kenieu liro, kephouma kekuo nunu u shüphrishüya. No kephouma nunu n pha pfütuoto mo ki shi. Kepenuopfü kekuoe u ze ba, mu u shüphrishüte. Mu vorketuo teiko nu u khruohipie, u bu nu kephouma mhokuoliekevi sü kekuo khapie u tsüshütuo we. Uko kelakelie ngulie mu chakhra teigei vota mo, uko kelakelie ngulie, derei kijü hau nu lhou vo zotuo. Mu lhou vokecü teiu nu, uko Kepenuopfü kekuo sü se morosuo. The moment we are born again, we receive Christ. We are not taken into heaven. We don't go to heaven. We still live in this world. And as we live in this world, we face pressures, we face temptations, we face trials and tribulations. But in all these things, the Holy Spirit empowers us. Niepuu bu uko kehoupuorei khruohishü di, uko kelakelie ca hako rei le kesa lashü, sidi puo thezie di lhoushülie khe. Mu Khristamia kelhou lhoukecü hau nu, u nou thepfu di, michie mo di, uko lhou phreshülie khe. Niepuu bu japie nieko pete tsüshücie. Kecha chülietuo we. Kekhrie Niepuu n pezie we. Kelakelie puo ma rethorkecü khapie hie ketsü la. N pezie, no Jisu Khrista ketsepie kijü hanu khashü di hieko la siashü. Niepuu n pezie we, mu tsiedo hieko bu nu zo shierei n die nunu le kesa lakelie la kethezie khapie n tsüshüya. N gei baketamia pejokecü ba sa mote isi. Huomia u thuo pejo tuoto mo ki shi. Morei ngumvü bu nu zo shierei u pejo tuoto mo ki shi. U bu nu Khrista gei baketa la pejokecü ba sa mote we. Mha kesuo we puo gei kekuo ba sa mote we kecü si tuo di puo bu puo nou thepfu di lhoushüliecie. A Niepuu siro, noe n ruopfü kekuo sü khapie, kephouma nunu zo shierei, kephouma kekuo nunu hieko shüphrishüwate. Huomia kephouma die chütuoto mo ki shi. No kekuo khapie sümia rei tsüshücie. Sidi u bu nu, n geinunu kekuo vorkecü sü se di, penyükecü kelhou mo di, kuokelie kelhou puo se di, lhoushüliecie. Hie mia puopuo kecü khapie n peleshüya. Mu hieko bu nu kelakelie ngulieketa, puo theja hako si tuo di, hie nou thepfu di lhoushüliecie. Mu hieko, Niepuu n die nunu rei silakelie Niepuu. Hie n dzie nu baketamia khrukhrete, hie security bate kecü. Pejo sa mote, mu mha puorei n kekhrie dzie nunu hie chü khowalie kenjü kecü. Hieko bu nu rei rükra kesa lakeshü la kethezie khapie n tsüshüya we. Niepuu hieko Christianmia kelhou hau lhou vokecü nu, teisonhie doni chü di ngumvü zo shierei hieko pejo zhüya. Hie kerakecü pfhe mha pfhe rei vorya. Di Niepuu hieko bu nu hako rünyüta mo di n dieu rünyüliecie. Hie khapie n peleshüya. Hieko cie hidi keze n die rünyülie, kehoulie di puo thela chükecü nu zo shierei, no japie hie tsüshü, sidi vorketuo teiko nu zo shierei hieko bu nu hie nei, hie nu thepfu di lhoushüliecie. Jisu za nunu chashüya. Amen. Niepuu bu japie nieko pete tsüshüliecie.